Niin siis. Että esiteks, tere. Te ilmselt vaatate seda videot, et näha kuidas tirida oma Androidi telefonile CES 1.6, mis on reaalne 1.6, mitte mingi fake, mingi siuke, eks, nii. Lähme siis kohe asja juurde, et esiteks teil on vaja alla tirida kolm asja, millest üks on CES 1.6 ise. Mina tirin sellest Steamist, sest mul on see ostetud, aga ma arvan, et crackitud versioonid töötavad ka. Ma ei ole kindel, ma arvan, seda te vaatate ise, sest et see ei ole minu mure, eks nii. Et panete selle, noh, tirime sellel all, saate muid asju teha, see ei tohiks väga kaua minna, sest et see on suhteliselt väike mäng, eks. 412 mega, minul läheb sellega aega alla 2 minuti. 1 minut. Ja kohe tuleb... Ja sellega läheb igastas vähe aega, nagu te aru saite. Nii. Teiseks on teil vaja kahte Androidi faili. Et te peate siit tirima ühe nendest. Et see OMP versioon, see alumine, on nendele, kellel on 2 tuuma või rohkem. Aga enamustel on, see tähendab seda, et teil on telefon, mis on uuem kui aasta 2010. Kes ei ole 100% kindel, võib googeldada ja vaadata, mitu tuuma neil on. Kui teil on, tekib mingisugune probleem, näiteks see crashib või ei jookse ilusti, siis te võite proovida seda no-ompi. Ja no-ompi te peate siis ka kasutama, kui teil on ainult üks tuum. Aga teil peab siis ikka väga-väga vana telefon olema. Nii siis, kuna minul on suhteliselt uus telefon, no, ta suhteliselt vaid väga uus, eelmise aasta oma, ja mul on sellel 6 tuuma, siis ma tirin selle versiooni. Selle salvestate kuhu iganes ei ole väga oluline, eks? Nii, siis teiseks, kõik lingid, kus ma siin nüüd käin, need on nagu kirjalduses olemas, eks? Nii. Teiseks on teil vaja seda teist faili. Siin ei ole mitte mingisugust valikut, lihtsalt tirita selle ühe siit, eks. Nii, kui teil on nüüd need kaks faili, eks, ja CS alla tiritud, siis te lähte oma telefonisse. Kui te olete nüüd oma telefonis, siis te lähte oma File Explorerisse. Ja kui teil on SD-kaart, siis ma soovitan seda seal teha, sest et see võtab suhteliselt palju ruumi, sest et tegu on ikkagi CS-iga, on ju. Ja teete uue kausta lihtsalt sinna kas siis SD-kaarti või siis teie telefoni sisemällu. Selle nimi on nüüd oluline. See peab olema XASH. Ja siis võtate OK. Ja siis teile tekib selline kaust nagu XASH. Siis lähte tagasi arvutisse. Nüüd kui te olete tagasi arvutis, siis minge oma... Siis ühendage oma telefon nagu arvutiga ära, USB kaabliga. Siis te jõuate siia, kus te teil kõik failid on. Ja Android teeb suht palju kausti käpi kohta, eks nii. Nüüd otsige üles oma see XASH kaust. Et, no põhimõtteliselt võite nagu seda arvutis ka teha, aga mulle sest meeldib telefonis, sest et nagu see jookseb arvutisest mõnikord kokku ja siis ei tööta vaata. Nüüd see XASH kausta tirige need kaks faili, mis te enne tirisite. See OMP ja siis see teine. Ja nüüd minge uuesti telefonisse. Ja siis nüüd kui te olete telefonis, siis minge sinna kausta, kui te just tirisite need kaks faili, mille nimi on XASH. Kõigepealt installige see CS 1.6 client. Kui te ei ole enne mitte kunagi midagi sellist teinud, siis te saate sellise ekraani. Siis te lähete settings, kerite alla ja siis siin on selline asi nagu unknown sources. Kellel on eestikeelne Android, siis on midagi sellist, et nagu tundmatud lähtekohad või midagi sellist. Ja siis panete lihtsalt selle peale ja siis lähete tagasi ja siis proovite uuesti. Ja siis vajutate install. Ja siis see installib ära.
siis soitate tän. Ja siis installitte sille teise. Ja panette ka uuesti tän. Ja nyt lähte ja avaatte need mõlemad. Nagu lihtsalt teete lahti. Kõigepealt teete ühe. Te ei tee siin mitte midagi, te ei näpi siin mitte midagi. Lähte välja. Ja nüüd teete selle nii-öelda CS-i lahti. Nagu et see laeks need algsed asjad ära, eks? Nii. Ja nüüd te lähte jälle tagasi arvutisse. Nüüd kui te olete arvutis, siis te lähte sinna, kuhu te oma CS-i tirisite. Kõige lihtsam viis seda teha on niimoodi, et lähte Steam'i, teete parem klõpsu, properties ja siis siin on selline asi nagu browse local files, võetate sinna. Siis see viib teid kohe sinna Steam'i kaustaks, nii. Nüüd ühendate selle te oma telefoni uuesti ära. Ja teete nii, et see saaks faili vastuvõtta, nii. Ja siis lähte arvutis sinna XASH kausta. Siin, kus need failid on. Nüüd te võite need failid ära kustutada. Ja nüüd CS-i kaustast võtate C-Strike ja Valve kausta ja vajutate Ctrl C ja nüüd lähte siia kausta ja vajutate Ctrl V. Ja mis see teeb on see, et see kopeerib kõik need failid sinna, et teilt võib mingi selline nagu warning ette tulla, aga siis panete lihtsalt do this for all files ja vajutate yes. Ja nüüd see annab teile mingi suuks aja, et see võtab umbes mingi kuradi poolteist tundi aega või mingi 50 minutit või midagi sellist, kuid sellega läheb reaalselt mingi kas 9 minutit või 10 minutit, midagi sellist, see oleneb teie arvuti kiirusest, aga kuni 15 minutit, eks? Ja nii kaua võite oma sõpradele nüüd mingi kirjutada, et kuradi oh, mida f***i mees vaata, ma sain kuradi telole CS-i tiri ka ja siis lähme kooli ja siis teeme lannina h***. Et kui teie kooli nagu, näe võt just sellest ma rääksin 50 minutit, see ei tiri eluses 50 minutit. Kui teie koolis on wifi, siis te saate nagu koos sõbraga ühendada sinna kooli wifisse. Ja siis nagu mõlemad CS-i mängida, nagu teine teise vastu, nagu telos, nagu reaalselt CS-i. See on nagu nii fucking lähe minu mõelest. Kes on nagu selline rohkem nagu advanced Androidi kasutaja, siis sellel on võibolla ka mõni USB OTG kaabel ja siis sellega saate näiteks ka hiire külge lükata ja siis mingi splitteriga veel ka klaviatuuri ja siis pelad nagu hiire ja klaviatuuriga CS-i telost. Ja siis ühendad veel telo kuhugi teleka külge. Aga samasti sa võid lihtsalt arvuti ka sinna panna. Aga jah, you get the point. Nagu telost sees. Nagu seda ei oota mitte keegi. Seda teavad suht vähesed. Nagu see ei ole väga tuntud asi. Nii et, jah. Aga ootame nüüd selle ära. Ja siis ma näitan jälle lähemalt. Ja kui teie failid on tiritud ja te olete veendunud, et teie XASH kaust näeb selline välja ja seal sees on nagu reaalsed failid ja see näeb midagi sellist välja, siis te võite proovida. Tehke ma see faili menüü lahti ja võtke see nagu CS1.6 client. Nüüd, kui te tahate koos bottidega mängida, siis te peate panema enable ja pp bots, muidu neid ei tule, eks? Ja siis panete launch CS1.6 client ja see näeb välja selline. Sellel on isegi nagu muusika taga, eks? Et see on nagu sitaks lahe, eks? Ma nüüd lähen nagu settingute menüüst läbi ja näitan kõike, mis siin nagu on, eks? See kõik nagu siin menüü peaks olema väga smooth, selline 60 fps nagu minul vaata. Et siin mängus on nagu ekraani peal kõik need juhised, eks? Et siin nagu ei ole need väga olulised, eks? Aga näiteks kui te tahate crosshairi või siis reverse mouse või mouse looki või auto aimi või oma tundlikust nagu näppida, ainu, siis te saate seda siin teha. Aga üldiselt kõiki need settinguid siin ei ole mõtet näppida, te ei tee mitte midagi nii. Siis audio on, noh,
kõik saavad sellest ise aru, enne, et ma ei taha muusikat nii kõvasti või midagi sellist, eks. Et siin on erinevad efektid, et kas sa tahad mutada, kui sul on näiteks mäng all või midagi sellist, eks. Nüüd videos on nagu, see on asja nagu video options, et see screen size muudab nagu seda, et kui suur osa su ekraanist on nagu reaalne mäng, et selle ma soovitan nagu jätta põhja, et ärge seda näppige, eks. Gamma on nagu heledus, seda te näpite nii, kuidas te ise tahate, kõigi soovitate on noh, muidugi mitte näppida. Glare reduction, pole nagu pilti muutu. Aga siis siin all on see asja nagu Draw Simple Sky ja Allow Materials, et kui teile mäng lägib, siis te võite panna näiteks Draw Simple Sky, et see oleks nagu vähem ressursinõudlikum. Ja nii, video modes, need ei ole nagu olulised minu meelest. Ja siis siin on nagu run in a window ja vertical sync, et siin ei ole ka nagu midagi näppida, eks. Siis touch, et siin on nagu touch options, et siin on kõik nagu need tundlikkuse settingud jälle. Ja touch buttons, siin on nagu, et põhimõtteliselt sa saad teha nagu enda nupp, et mis nagu mingi nupp midagi teeb, aga kuna mina seda ei kasuta, siis no, need, kes tahavad, need nagu näpivad, eks. Ja peale selle nagu polegi midagi, et siin on nagu konsool ka, aga ma ei kujuta ette, miks keegi seda nagu kasutama peaks, eks. Et nii. Multiplayeris siis nii palju, et kui te tahate nagu päris teiste reaalsete inimestega mängida, siis Internet Games. Ja siis ootate. Siin neil nagu paar serverit on, need mõnikord tulevad, mõnikord ei tule. Mõnikord jookseb mäng kokku, seda sa kuulete häälest, minul näiteks praegu jooksis mäng kokku, nagu te näete, nägite just. Aga näete, siis siin on nagu paar serverit on olemas, et kui te tahate näiteks oma koos oma sõbraga sinna minna, siis te saate seda teha täiesti võimalik, eks? Aga mina ei taha praegu, eks? Siis LAN game on see, kus te saate joinida samasse wifi võrku, panete create game näiteks, siit valite, et te tahate tust kahte, enne. Siis panete server name, mis iganes tahate, eks? Nii, aga oma nime saab muuta siit. Lähete multiplayer alla ja siis panete customize ja siis siin on ja siis saate siia panna näiteks kui te olete terminat, siis te saate siin terminats panna ja siin saate oma crosshairi ka näppida ja siis panete näiteks done, panete LAN game, create game ja siis valite tust kahe ja siis panete ok. Nüüd siin tundub, et mäng nagu freezes, aga tegelikult ei freezes, siis nagu laeb vaata. Aga kui teil jääb siia ekraanile mingi nagu 2 minutit või midagi sellist, siis sa nagu crashes ja võite lihtsalt uuesti proovida, onju. Aga praegu ei crashinud, sest ma tean, ma olen seda varem proovin nagu võtta. See võib lihtsalt kauem aega võtta, sest ma rekordin ka samal ajal. Ma lihtsalt loodan, et mängus see ei lägi. Hop, nagu näe, siis see ei crashinud. Nii, esialgne menu näeb selline välja, et siin mängus te peate nagu kinnitama mõndased asjad, näiteks kui te tahate olla terrorist, onju. Siis te nagu valite siit, mis te olla tahate. Ja siis peate vajutama siia sellele confirm selectionile. Mäng ise näeb välja siis selline. Kui te tahate ringi vaadata, siis te lihtsalt nagu või tähendab ringi liikuda, siis te lihtsalt paate oma pöidle sinna ja siis liigute niimoodi ringi. Tulistada saab selle nuppuga siin ja siis samal ajal saate ringi vaadata, siis te nagu liikumine toimubki niimoodi. Ja siis siin on nagu haigelt erinevaid nuppe, eks nii. Ma saatan siis nagu kiiresti ära. Et nagu te näete, siis siin on nüüd botid ka, sest et ma panin nagu enne, et need botid nagu üldse oleksid siin nii. Et see nuppuke siin all vasakul tiim, sellega saate tiimi vahetada, see on loogiline, eks. See R siin, see on reloadimise nupp. See alumine keskmine nupp siin, sellega sa ostad. Siis siin on need raadio need, aga need on nagu suht nagu mõtetud, eks, et keegi nagu väga ei kasuta neid, ma arvan. Siis kui teil on flashbang või mingid üldse naate, siis te saate neid siit võtta. Kui teil on pomm, siis pommi saate siit võtta. Primari relvad saate siit võtta. Aga sellega on siuke case, et näiteks kui te tahate nuga võtta, nii, siis te näete üleval vasakul, et see on nagu valitud, aga et nagu teil pole käes seda, siis te peate nagu laskmisnuppu vajutama. Nii et kui te tahate näiteks püstolit, siis te peate vajutama seda püstolinuppu ja siis seda laskmisnuppu, et siis see võtab nagu selle reaalselt kätte alles.
siis see prügikasti nupp seal üleval, see viskab nagu teie relva maha lihtsalt. Siis see suur nupuke seal üleval keskel, see on see menüü, kus te saate nagu kõik oma nuppe nagu ringi liigutada nii, kuidas te ise tahate. Et kui te enneteks tunnete, et teil ei ole nagu settingute nuppu vaja, siis te saate lihtsalt nagu need ära võtta. Või nii, et jah. Kui teil on mingi night vision või midagi sellist, et saate selle siit peale panna ja kui te tahate flashlighti, siis siit kõik toimub siit, eks? See üleval paremal see nups on nagu põhimõtteliselt tääb, aga nagu see on nii väike, et ma ei usu, et kõigilt see loeb seda. Nii. Siis... see on see, kas see on nagu burst fire või mitte. Nii. Ja siis see nup siin, see on nagu juus, et kui seda näiteks ust lahti teha või midagi sellist. Nii. Aga nagu... ja siis sellega sa kükitad ja siis sellega, et sa hüppad. Et aga ma olen nüüd suht palju raha kogunud, et lähme proovime tulistada kedagi. Et see on alguses kindlasti nagu imelik või harjumatu, aga nagu lõpuks kredi lähed ühendad oma hiire ära siia, siis on nagu ülikõva alla võtta. Kellel oli sellest õpetusest kasu, siis jagage sõpradega, mängige telefonis CS-i. Et muidugi iOS-ile seda ei ole, sest et iOS nagu ei jookse sama programmeerimiskeele pealt, kuid Androidi seadmeid on ikkagi palju enamustel. Nii et te saate nagu lõpuks ikkagi mängida. Et ma loodan, et teil oli sellest õpetusest kasu ja palun pange like, kui oli kasu ja aitäh, kes viitsis nii kaugele lõppu vaadata. Ja aitäh ja näeme järgmises videos. Tšaki!